Ongombe onkiintu nee monale oyina omadhidhiliko gontumba ngono hayi ulike kutya ongombe ndjino oyina okatana ndji. Kooniga dhongombe hono ohaku kala nee iinima yiliko yafa oondjila ya dhingoloka oniga hayi ithanwa nee omako. Omako nee ngono geli kongombe hono ohaga yalula nee uutana mbu wa valwa kongombe ndjo. Monale ongombe otayi vulu okuvala shili okatana ndele tashi vulika ngaa ngele aantu oyeli kokuti ota vulu atye ngaa okatana okali kapo kooshimbungu ndele nani okatana okwe ka ninga nge. Ya nenge nee ta vulu kutya aaye ongombe yoye natango inayi vala. Omunandunge nee shi teya oha tala nee koniga yongombe okuna nee omako geliko. Shampa owala wa adha nee yina nande eko limwe nande oyi kale ngaa ya kulupa ndele oyina eko limwe otashi ti kutya monkalamwenyo yawo oya vala okatana kamwe. Ndele kehe ngaa kokatana takeya kombanda yevi ongombe ndjono koniga hono otayi tula ko eko. Sha hala kutya ngele oyina nande uutana wuli utatu nenge utano oto adha oniga yongombe ndjo ya dhingolokwa komako geli gatano. Ndele ngele inayi vala sha, ongombe ndjono kayi na sha nande eko lyasha koniga yawo. Monale nee omunahambo nenge omusitangombe ngele okwa pewa oongombe nee a ka lithe oongombe dha kuume ke nenge dhomushiinda she nenge dhomukwanezimo, ndele pamwe oha holeke po uutana waakwawo, oha vulu ngaa nee okumangwa, mwene gongombe teya ngaa kutya mukwetu ongombe ndeyi ku pa ngaa nale konima yoomvula adhihe dhili omulongo, ndele kehe esiku oto lombwele ndje to ti ongombe ndjono inayi vala. Owu wete ngaa koniga yongombe hono kutya okuna omako geli gatatu. Uutana awuhe mbono owuli peni? Omithigululwakalo ashike dhetu, osho nee monale ngawo aantu haya mono omadhidhiliko gongombe kutya ongombe oyina uutana ungapi. Ngweye dhimbulukwa nee kutya opuna oshitumbula nee shAawambo hashi tumbulwa taku tiwa omunahambo iha ningi omuthigona. Omunahambo iha ningi omuthigona shaashi ngele we mu pe uusita woongombe nena oongombe oonkiintu shi tadhi vala oha vulu wo naye okumona ompito ndjono a holeke po okatana. Ngweye dhimbulukwa nee kutya okatana ngele okakiintu ongombe yoyene nayo ihayi pululule muule woomvula ntano ongombe ndjono otayi vulu oku ku valela ndjo. Sho osho nee ho adha monale aasamane yamwe monale nkene ngaa a valwa a longe nande uushimba washa wontumba ashike omusamane omunyamba okuna eengombe tate. Aasamane yamwe nkene ala a valwa a likola ongombe maala okwali ala omusitangombe ndele oongombe dhe ohadhi ka kala dhi ivule nodhaangu ali emupa emulithile omolwa nee oshitumbula shono shili po haku tiwa omunahambo iha ningi omuthigona. Monale aantu oyali haya pewa uusita ndishi weengombe ya lithile yakwawo. Monale omulumentu okwali ha vulu okupewa uusita woongombe kaakwanezimo a litheko nenge ngaa komushiinda nenge kukuume ke. Shampa ala nee a pewa uusita woongombe ngawo, otashi vulika nee nakugandja uusita woongombe omunashilonga. Monale ndishi aantu otayi ngaa kiilonga ta ningi ko nande oomwedhi hamano ineeya kegumbo. Oongombe sha nee tadhi vala ohashi vulika nee nguno nakupewa a lithile mukwawo ha ningi ngaa nge.